Един много специјален поздрав за двамата братја, за Борислав и за Лидијан, за најмошните братја. Вав Габровница поздрава е од Боби, за жена му Агнеса и неговите деца, Пламен и Алберто, като поздрављава и башта му Серго Мајстора од Габровница. Няма кој да ги бие вав Габровница братјата Лидијан и Бобо Казиното. Kaja gili kerava e bare vilenge, e pralenge o Borislav Sergev. Em leske praleske, e Lidijaneske. Sergev, kaj si len but baro. Ilo naj kon te marela len. Ando Gabrovnica but bare ilenge si. Akala prala o Borislav. Taj o Lidijan Sergevi len našti te peraven, kaj si but bare andi Montana Gabrovnica. Akava pozdravi kerela o Borislav taj o Lidijan. Sa pe familijake e Borislavesko, dumo si but baro leske pralesa. O Lidijan Sergev len našti te maren len, ola si but silnija. E Borislaves našti te peraven leske pralesa, e Lidijanesa. Vonti grupa Sergevi o bare vilenge. Jaša Borislave, tuke taj te praleske. E Lidijaneske naj kon te peravel tumen ando Gabrovnica. Kaja gili kerava e bare vilenge, e pralenge o Borislav Sergev. Em leske praleske, e Lidijaneske. Sergev, kaj si len but baro. Ilo naj kon te marela len. Ando Gabrovnica but bare ilenge si. Akala prala o Borislav. Taj o Lidijan Sergevi len našti te peraven, kaj si but bare andi Montana Gabrovnica. Akava pozdravi kerela Borislav taj o Lidijan. Sa pe familijake e Borislavesko, dumo si but baro leske pralesa. O Lidijan Sergev len našti te maren len, ola si but silnija.